Hello, sopite ho. Tua hi Gamlen thu kisei hung che hi ching ki upload phat ta, lunglut tah a hin ngai a, hin ve ho jouse na chung uva ka kipana sangtah in kahin phong in, chule nangho jal Pathen thangvah in ahi. Tua hi part 1 a hung kisei neokhat na lungdon nau, na datmo nau na hin sei ho chu ka kipah e. Hiche chu lai chu hin sei chen nge kati ahi. Akhatna a, sil jou 90 le jou get kati chu, ajou kiti hi iti sei ding ham, ipu ipa in sil jou khat jou ni ana ti dol a chu hung kisei ahi. Hichun atam alhom chu kiseina ahi bouve, ajou kiti hi. Chule, amasing kiti jong chu ahi nai. Langkhat a chu igel a le, masing kiti hi, Sante pao ahin, ken jong ka ja nom pon ahin, chena lhungpi dan khat hamna pao namlhah khat a, ana kinei jeh a chu, ana kisei kha, ana kijaosah kha ahi. Eiho pao a chu ahile, alukhai ti ding ahi. Alukhai a chu, 98 ahi. Hia chu 98 pa chu, atam alhom chu kisei ahi. Chule ajou kiti jong chu ipu ipan sil jou khat jou ni ana ti dol a chu hung kisei ahi bouve ti jong chu, na hetthem diu a, hetthem sau jong le na kom uva kahin seidoh nom kit ahi. Chule, anina a, asubi kiti chu thihnang, eiho pao a thihnang ahi. Thihnang hi ipu ipa chun ahi nai e, Sante pao khat a chu asubi jong chu ana tiu ahi nai. Hilai jong chu gangtah a hung kigel jeh a chu hung kisei khel kha ahi. Hichun, ngaidam kahin thum in. Ahi nai, eiho pao dihtah a chu thihnang ahi. Thihnang thuntho, thihnang ahi. Thihnang kiti hi eiho ipu ipan, tua ijem uva jong, akijih pa khu thihnang kiti ahi. Hichu chu kisei ahi. Hilai jong chun hetthem diuvin kahin sei in. Chule, akum jong hi, amasa part 1 a hung kisei chu, 1997, 96, 97 kana ti chu, kana sei khel jep. Hiche sil kan, jan sil kan tha patna hi 1985, 86, 87 hi hung hi e. Chua pat a chu tu tokah hi hung hi e. Hijeh chun lai jong chu kahin seichen nom in, kahin hetsah nom e. Chujongle, hiche hi akeh khat in, jou kisei in jong agel uvin. Na jou jou na sei hi ti jong chu ahin sei uvin. Hiche tabang hi jou kisei ngai poi. Sopi u le nao. Hichu ajeh chu, Pathen talent peh hin ken jong seival ding jong kanom poi. Hapbeh ding aum poi. Chule seilhinglel ding joh bou hi hung um kha dem tin kagingmo thim in. Hiche hi Pathen talent peh dungjuia chu Pathen in eipeh talent ahi jeh a chu ito ho chu i unau jong ja hen tia chu, kachanu in hiche hi, phatah a nasei ding i upload diu ahi tia chu Pathen min jal a, Pathen in talent pehna pa bou chu hung kisei ahi. Tua hi achaina kahin seinom chu sopi u le nao. Sa-ai kiti hi konkhat chun ipi tia ai lou ham ti jong chu na um ume, kakipah e. Sa-ai na khang chu ana kilap jep tapoi. Sa-ai na khang chu ipu ipa te ho in ana tha ana mat lai u khang chu hi e. Hichea chu eilou ahin. Pathen lungsetna mi tha jat kitha lou a, phem khat a kitha, kithat ho hi i sa-ai na khang chu hung hilou ahitai jong, ti jong chu iga seidoh nom u ahi. Ajeh chu eiho Christian khang ahung hi phat na chu sa-ai changhai ho hi eiho khang a hi ana kibol lou ahi phat na chu, chu hung ki-ai jou lou jong chu ahi ti jong chu, kahin hetsah nom ahi, sopi u le nao. 1993 97 August lha hin kalou a, lou jao a hin vompi khat alut jin. Ahile kakho ho hin, ahipoi e, vompi in kolbu aneh in, athah lele e, kijui hen nang le jui le chun, lou pam dunga naphah ding ahitai, nakap ding ahi atiuvin. Ahile chen kei jong lou langa kachen kavet le vompi lutna chu athah lele jeng tan, kolbu anehna chu. Ahile achang ham tuh laitah hung hi ahi. Ahile chua hin kei jong vompi chu kajui tan. Kajui in ahile vompi jong chalen alen a-oi kai ahi. A-oi hi ache a le hampa inchi 3, inchi 4 sang ho chu a-oi in akai kha ahi. Achena chu kihot lang nung jeng. Ahile kajui tan ahile, kei jong katha ase thim in, a-oi kai ahi jeh chun, ahivang chun Pathen thu thu ima hita, tin kajui tan ahile, mun khat a hin thing chunga ana chang gih, ana kumlhah khu mun kai not khat hin, mun kai lah khat hin alut tan. Ahile kadalhah, kadalhah a sadang joh kihol tange tia kadalhah le, aban hin anung kamu kit tan ahile, ava chun kajui kit tan. Hiche anung lah chun alut tan, mun kai lah chun. Ahile kei jong kile tange tia hi, hiche mun kai nong kaphah kona hi thinglung khat a katouvin. Ava hi ja chep lai ahin, gamleng mi chun ja ana kichep ahin, dum phu, dum ana kichep chu dum kakijil chu kachep le, ama hi vompi hi asa a hi kolbu kham a, ata chu kho hephalou a, khomang mil a lum ahin, kungbul khat seh seh hin ikhen hon ahi. Ahile dumnam ajah phat na chu amang thoudoh a vompi chu ngih hulhul in, kangai le angih hulhul hot kaja tan. Ahile kei jong achava chun themkhat kakibet be hen tia, kaga kithol lut khu, kathal kathol lut khu, kakithol lut kavet le, vompi chu akolbu aneh, kolbu dong aneh ahi jeh chu kham ahi. Ahile janam dumnam tah chun kituh lou khat jong hin tin, alu chu kavet le avum thethu in, alu chu akhu leng nung in. Ahile chua phep khat kajui khu, phep khat kaga phei che le, avompi chun thinglung noi khat ahin, thinglung sang thim khat anoi khat a hi ding in vet khu, phatah in ivet tan mitlha louvin. Ahile ken jong adang kikap le, anung lah ahi jeh in, ama jong alung neh hin a-oi kai kiti chu. Hia hi kilhaidoh man lou ding ahi tin kagel in, aluchang laitah chu kap ding tia kagel le, theiba agana ajung kilhung khan hin achalpang laitah ali tan. Hichun ache, ajah chin, tese hon avohdoh na tin laitah chu kakap le, chuva chu ti kipei den chu akisen chu. Ahile kei jong indel ding kahe tan. Ahile tese hon sahang in indel teng le, meithal avai a kijam ahile, hichu an kallhah ngai poi ti khat chu ana sei uvin. Ahile hiche bang chun ken jong avompi toh kakikah hon ahung lhaina ding lang ahin, kathal chu avai in kajam tan. Ahile chuva kipei chu amang athi alungchang alunghu ahitan. Paipeng ahin, ajah chu sil sut laitah lenlut hi. Ahile athi jong thang jeng chuva indel khu. Kei jong tichun chemkon khat kakipoh hin, len behseh lou. Ajangkhai khat hi chemkon khat kakipoh hin. Ahile jam ding, lubuh jampi ding ti chu mun kai nong lah ahi jeh in akijam thei tapon. Kahat ni, samai a kapang jouve ti chu ahi tapon. Ipu ipan lungdon tuh khausa ati bang chun, kei jong upai aumlou phat in, katou chom in, asah hin kading in, nang lah a kilhai jongle kithi ding, kipang jongle kithi ding dinmun a um phat in, kathal chu avai a kajam in, asah chun kachemkon kakisa doh in, kapang tan ahile, ama vompi jong chu athisan hen hun jeng achunga, ahile ahung chu, ahung din ahile, kathal chu ahin kallhah tan, avai a kajam chu phatah in ahin kallhah in, ahin khel chu, ahung din khu in sang tan, ahung din ahile, adinna lang chu kei sanga nem jo, kei umna sanga ga nem jo ahin, Ahivangin kei sangin ahung sangin vompi chu. Akam akana hila, akam sung san hen hun jeng. A-o ma, akha akingam in. Hichun, in be a le, kei jong ha nunga kakinung khin le nangin idot nin. Ahile, kamitchang hi themcha khat aban a beh keh na ding chu. Ahile, kane jong themkhat a beng keh. Hichun kei jong tah chapa, kapa chapa. Pathen sem kahin, Pathen chapa kahin. Ahivang kilou ram tuna kei jong, katha, kahat neta kapan ahi tapon. Sa kanuisat ta kapan ahi tapon. Upai kanei lou phat na, ipu ipan lungdon tuh khao sa ati chu ahin ta. Kachemkon chu kachil kakiphi in. Ahung dim kit ta chun, aleng kou tah kasat le. Kasat le nang themkhat toh hin nang gui khao gui ho toh kasat thai. Ahivangin hap khat lang tabang hi kasat keh. Hiche chun ahung dingdoh kit in, in mat a le, in beng in ahile, mun in akai, thingphung bul akai lhuh ho, ajang khat ka um hen, uva chun kani hon in kachu hon tan, vompi jong kei jong. Ahile hiche chun aman jong, in pe ji khu, in pe a, akam ahung kah tah lhon kavet le, akam le, akha le, a-o ma kimat. Ahile chuphat le hin in pe kigot tah le hin kakhut na hi, kavei langa hi, akha a hi kamat na. Ahile, kajet langa hi chemkon a chu, che aphalep dung hi, angong dung hi kasat na hi. Hiti chun kakivel lele jing hon in. Ama jong kisen. Kei hi kakichat jong le peng thei lou khat kahin, kami hina ahin. Peng jong chu kapeng sam poi. Ala ama chu vai toh ti kisen jing. Akisen chu leichung kiselna ding jong aumpon. Avompi toh ti chu. Ama jong apuma thisan. Ahile, kakhut asukha masang chun ima thu aumpon, kakihuhdoh doh. Vompi chun min, ahithei ahile, chuba chu akilhung kalse chu, akikichai ding ahitai. Pathen jal in kei jong, keima hatna ahipon, Pathen in tha eipeh in, kapang jouvin. Akha kamat ji chu in pe phat le, akha kamat ji phat le, ipet kha thei pon. Ati chu ajo jo na hin, akha kamat e kati pa khu, kakhut, akam sunga kakhut, aleng lut tai. Ahile kakiu chong lai tah hi kavei lang hi, ape chu. Ahile, hichea ahin lahdoh chu kakhut, kavei lang atha aum tapon. Kavei lang atha, katha aum lou phat in, kalengkou a apansa tan, kaphahsam a apansa in, ka-op jong, kasangkhol jouse, aluina a, asina a chun kasangkhol jouse abot keh in, ka-op jong themkhat pi asih keh in. Hichea chun, kei jong tah chapa, Pathen chapa, kapa chapa kahin. Hichea akilhung kalse hi akichai le tai tin. Lhung lou pan hiti chun, kapang tan ahile. Hiche, kachunga chun apansa in, kaluchang apet tan. Ahile, kaluchang ape chu aham ngit ngut jing in. Ahile, akum lhah masangin, vompi akum lhah masangin, kamai hi kathisan in achup tan, kamit ho hi. Ahile, chuche in, avompi jong, agih dan chu kei 80, 90 lhing ding. Kachunga apansa chu, avanga chu lhu lou pa. Chuchea kalhuh kalse chu, akichai kit ding ahitai. Kei jong hiche chu kahe in Pathen sungin kapang tan ahile Pathen lungset in kalhu pon. Hichun aman jong adang chu Pathen lungset in isukha pon. Hichun kaluchang vang chu achung lang sese chu kichai ahin amun chu. Hichun akum lha in. Ama jong mi alunghu a chan ahi phat chun phepkhat aphei che in. Akinga chun atou tan. Amang thisan apum hi in. Kei jong thisan kapum hi in. Kaluchang katham le ama ache tha, achedoh kahet phat in. Kavet le kamai chu kajet langin kavei lang la achat thei tapon. Kathi chu kaphet ngim in kaga vet na le, kamit sa a kavet na le, kakoma chun lam ni, lam thum tabang ahin, vompi jong chu akitung in. Akitung ngeng ngung jing in. Ahile, kei lang jong chu ave chum poi. Chuphat in, kei jong kasangkhol chu kajet langa kasut lha in. Kaluchang, vompin apena, avun akileo doh ho chu. Hiche chun kajet langin, kasim tup tup in, kabeng tup tup in. Ahile kathisan ho chu kaphet ngim jin. Tan kajet langin, kasangkhol la chun, kaluchang, apena, avun nel, nel, nel nul jeng pa chu, kahui tupna chu, kabe, kajut jol jol na ho chu, ati chun thisan alonna lou din chu, kasangkhol chu, kabe la bel in kajet lang sese in kakan det khe tan. Hichun, kathi alung pa chu kamit atong kha tapon. Hichun kho kan mu in. Kavet le kathal chu kakinga chun akijam in. Kei jong kaphei che tan. Ta chapa. Tuna hi kathi le kathi e mai. Ba kilo pon te. Sa kanuisi vang ahipon. Hamsetna jong kanei pon, hamletna jong kanei pon. Ahijongle, tunin san hichan geiya asukha ahi, gamsa le mihem vang chu kibang lou ahin. Ahi ba kilo pon te ta hi kathal kakithun ding, aumna laiya ahile, ahithei a le Pathen lungsetna. Ei hichan gei bol tong le, kap dia a dalhah ding chu kalungin ahung um tan. Kichatna lungthim chu kalunga aum tapon. Kalung ahung le han tan, ajeh chu sa kanuisi ahipoi. Iti sei ding ham, kathisan alun phat chun kalung ahung le ikhat tan. Hiche chun kaphei che in kathal kakilah in. Meilou thun nge ta kagon le, kajet lang sese hi phat in, meilou kathun thei tapon, upai aum tapon. Kavet le, vompi chu phepcha khat aphei che kit in, akinga chun atouvin, kei lang jong ngapon. Akun ngang ung, hiti chun atouvin. Kei jong upai kanei lou phat in, ei, akihin doh hi apha ahi jeng e tin, kathal chu kalingkouva kan kile doh in, kahung tan. Inlang kan jot le. Lou a kon ho. Pasal khat, kei dinga kagang ahi. Ani pa ama cha ana um in, achate ni toh. Ahile, iti nahi tam tin, ama jong ive ngam tapoi. Ni e gang, ichan gei hi kahi e, kati le, e, kanao ahi e, alal napung e, ken napung ting, thal chu naote ni, natute ni kiputsah in tin, ken nang napung e, ati, he gang, angai he e ni pu hi, ti sangin kathal joh pu in tin, kathal chu kan putsah in. Kei chu ati chun kahung in. Ahile in kahung lhun le, khosung mi ho ate janu ahile, hiche chun ajinga kei chu kaji kachate in, ka u kanao kanu kapa te hon asasa u. Ahile ajingin hiche sa ve ding chun ajanin gu aju tan. Gu chu thingbah, iti pui pan thingbah abol haliu ati ngel khun aju in. Ahile, amun chu kahil toh chet tan, kabepa lamkai nan agabe tauvin ahile. Amaho jong kichau hin tin, akichan hol phat nin gu aju toh, i hoilai pi jong ahol ngam tapouvin. Hichun kabepa chu, iti sei ding ham. Mi lungnei ahi behseh pon, mi meisan khat ahi jeh chun, ama lamkai na agahi in. Adang ho chu la, ahan lang, ateh lang ngen ahi jeh u chun, ave ngam tapouvin. Aphatah in ahol ngam tapouvin, ahin dalha tauvin ahi. Hiche gu atu ti u vang chun, vompi toh, hita kakidalna hon, kakipeituna hon, mun chu thisan ana um nalai e ti chu, kajinu apa in asei e. Kei jong, hiche kahung kikhen kon hon chun kavet le, hiche kakidalna hon jang sese chu thisan apum hi, thisan adim jeng in. Hichan gei chu kana to ahi in. Gamleng mi hon ahet soh kei diu, gamleng hi thil baih ahipon. Thil hahsa tah ahi. Ajeh chu Pathen talent peh dungjuiya chu ana kibol ahi. Pathen in eilungset in, hiche a chun Pathen in eihuhdoh in Pathen kathangvah in. Chule, hiche a chun, Pathen lungset in kahung kijen dam tan. Hiche kum lhung kei chun gamlah a che ding kalunga aum pon. Kache jongle, vompi kitum, vompi husan tabang ngen hi kaja jin. Kalung akin dot dot jin. Ahivang chun, kinga ta ding ham tia hi kagel ahin. Pathen talent peh dungjuiyin, akinga thei pon. Ahile aban ahung kichal kit tan. Hiche a chun Pathen talent peh dungjuiyin chu chu kan bol in, kachate, hiti chun akham kham in them kan jilsah in. Ahile aban ahin, khatvei hi, Jangmol dingpi langa kaloi ho toh, gamgi in cheu te tiuvin kache kit tauvin ahile. Kaloipa toh. Kaloi ho hi mi li lang kahiuvin. Mi ni hi keima kadalha hon in. Kaloipa toh. Jangmol dingpi, Jangsil gam langa kache hon le. Jangsil kidang tah khat hi. Achal alen alen. Ahivanga chu aki hi langkhat umlou ahi. Langkhat hi kitung bilbul jeng, langkhat hi abula umlou ahi. Hichu kadel hon tan ahile kaloipa toh. Ahile, kapna thei in, kamu ji hon pon, gamla tah a kimu ahi. Ahile mun khat a hin, mol khat a um in, keihon Humpi Chang katiu. Jangmol dingpi ahi. Ipu ipa gam, ichennau muipha, ikho muipha, igam u muipha, hiche gamsung chu hi ahi. Humpi Chang kiti hi. Tun ipu ipa ana khosahna muipha chu khomun jong aum nalaiyin. Tuin amaho mun chom a kichon gamla jep jongle ipu ipa gam ahi. Ahile hiche sah chu Humpi Chang kiti ahin, hiche ba hin. Hiche koma chun kaloipa koma, ahile nang chin nang, hilanga khun ana pangin nang joi khat ahi. Ken kan gep ding kakap thei le, kakap ding kakap mo a hung lhai jongle nang nana kap thei ding tin kaloipa kasol tan. Ken kagem tan ahile. Hiche ba chun aman jong kanam hon ajah phat na ana khongin hiche Humpi Chang kiti chu mol khat ga um ahin atum a. Humpi Chang kiti le Humpi pa hi ana chang giji na mun ahi. Lhang alhah na nom mun chu Humpi Chang ana kiti ahi. Ahile hiche ba chun kanam hon ajah phat nin Jangsil chu ana khongin ti lhang chu chan a chun abung gin alengdoh tan, alhaidoh tan ahile. Kap man ahi tapon. Ahile hiche ba kaloipa toh ahipoi hiche tate. Chin anunga chun kahung hon in ahile. Hiche Humpi Chang bunga hi Jangsil ama ti khat mama hi aku khat hi ana um. Hiche chun ana kidel hon hi. Kadel hon pa, ana kidel hon. Khat pa hi lunghang tah a ana um ahi. Chulai tah chu kaga tuh kha hon tan ahile. Milei lah khat ahin. Ala ana khon chu, hiche akitong pa chu kadel hon pa chu ajam pai jel ta. Khat pa chu lunghang tah a ana um pa hi kaga tuh kha hon chu ana khon chu. Gamleng sa ho, Jangsil kap sa hon, ijah diu, ihet diu, tahsan aumin. Jangsil in ana khon khu, ngai ngam hilou hi. Ahile, hiche chu iti kajah ham, ken kajah ahi, Saul ten, bila a, bijung abol uvin kajah tai. Ahile, kaloipa koma chu, chin nang, Saul te ahi, Saul te ahi, nang gakap tan, ken, vana nang ngai nge, tin, kaloipa kasol tan ahile, ama achin. Ama achi khu, angai le, Sagol husan ahilou phat chun Jangsil ahi, Jangsil na khon ahi het phat hin ama jong akicha tan, ahung nung tan ahi. Ahipoi he u, Sagol ahipoi e, Jangsil ahi bou ve atin. Iti Jangsil hi dia, Sagol in bijung abol ham katin. Jangsil ahi bou ve, nang gakap tan, nang gagem in atin. Achuti ahile nang hilai a na um in nang, ken gabe tange tin kaphei che tan. Ahile, kaphei che le, a Jangsil ahi kahe tan. Ana khon chu thinglom lah, thing tante, pheite lah adung chak pi a, alu a pi a le chun bong hem hum lha jing. Ala ana khon chu. Ahile kei jong, akimu hih lai in. Phep khat kache son in, tah tah kimu ta le kap nge ta hi. Kal lam ni ha lam thum ham hi kaga che be ho ahile. Sakhi khat hi, thi pen a pen chu kaga lho khat in, lhai doh chop pen la lhai le. A sakhi pen na lang chu an del tan, Jangsil chun. Ana an khong in. Khat beh hung le na ahile, kavet le, o, ahung ding beng bung jing in. Chalpang lai tah hi kei jong, kameithal, kakau chu. Chalpang lai tah chu, kakap ma le. Thi nang choi hon het diu hin. Sumsan aging in, akem aging in, avang akhom at tapon. Ahile, hiche chun Jangsil jong, ana khong pai pai na, ahung chom kit jing tan. Ahung chom phat hin, kei jong upai aum tapon. Gungal nang lah a chu kathal jong, koi chum lou a, kalen lut chu. Kalhai le gungal nang khat hi katum doh tan. Ahile, a Jangsil in jong kanung chu akon a jang a, in del jing ahi tan. Ahile, hiche gungal nang khat katum doh jou hin, in del lou hitai ta hi, kei jong kaha kalhai behseh jeh khun kakisep lhu tan. Kathal jong kalha suh in, kei jong kathal a kachuh chu kathal jong aleng in, lam thum lang ahin, along tul lang a akiphut tai. Ahile, kei jong kathal a kana lum tan. Kavet le in del lou hitai kiti chu kavet le. Gungal nang boh khat ahin kipohdoh in Jangsil chun akikah. Ahile tul toh tabeh ding in gong tan. Chuphat in kei jong phut lou ha louvin, kangtah in kakilep doh in. Masanga thinglung, thingthal kana khonau, thingthal lung khat hi um ahi. Ahile thingthal lung hi idin jongle kiding jang theilou, ibong bong beh ma hi anoiya kilut thei khat hi ahi. Hichea chu kijam ahi. Kei jong hiche noi khun kileng lut hen lang, hiche bang khun kilhai hen lang hile, kisuhdoh pen ding tin kagel in. Alah a kithodoh khu. Thinglhang noi a kalen lut chu kalhai le, aman Jangsel in jet langa eina khel tan. Eina khel chu ken suhthim ahi. Chubanga kilhai chu thingthal lungkim kaphah hin in tat kha tan. Kaphah sam lai tah tah khu, ipi khu, ipi pa hin kamit kan lhai lai tah hi athibun hi beh khat aleng lhai. Pathen lungset in kalhai pen ahi jeh chun anasa pon itana khu. Torchlight jong kapoh hih in. Torchlight jong kasakhao toh, katungtu tah tah beh chu athop beh in. Alah kagalen khu, kagachuh khu, kagachuh le ama hung lhung pai kit jeng. Ana khon chu. Ahung lhun phat na khu kei jong thingthal bah lah chu kahe, kalui kah kah thingthal bah lah chu kalut le. Hiche chun thing ilu kigot le thingthal bah ho chun aki adot tan. Hiche chun iven ana khon a le achilphon chu kamai adap hen hun jeng in. Achilphon chu kamai adim in. Ale hiche chun kaloipa hin kei chu ajam hisah in. Itu ti kou jeng tan. Itu ti kou. Hiche pettah chun in lu kit tan. Ahile, hiche kaloipa hin an kap tan. An kap le, hiche chun aluchang aladoh in. Adah lang khan akap kha in kaloipa chun. Ahile hiche hin in thah vel kit tan Jangsel chun. Adah khai long long in. Ana khon khoi bat khu. Ilu kigot le thing bah lah hi a chu ilu thei ji lou. Hiche chun kaloipa chun, ahipoi tin itu ti kou vin. Ajam hisah ahitan. Ajam mang jel hisah dan ahi. Itu ti kou phat in kei jong, hiche pa khu, khuti ti hen lang hile, iti tong le la thing chunga um ngat pon tin, tuna hi khat joh joh hi kichai tete dinga hi kium hi, hiding da le ta ding ham tin, Pathen kagel in. Ale kei jong kakou tan kaloipa chu, ipi nasei a, ibola kou a nakou ham. Phaten thal chu kimilou chu kithun kit in nang kap loi tang, kap loi tang. Kei in del hi mem namu lou ham kati le, hiche chun in ven ahile imu tan. Kei in del ahi, ahet chu, ahet doh phat chun aman jong kavet le ama chu thing akia asit, amal thum neocha cha phei titi ahin. Hiche chunga chu ana pang doh, ana kal doh ahi nan. Ale hiche chun kahin anom jep in. Ale chun aman jong meilou kithun in. Tijat tah in kei in del ahi, ahet phat chun meilou kithun tan ahile, apansahna anop lou jeh chu temin athun doh thei tapon. Hichun kei idalha kit tan, kaloipa lang chu adel kit tan, Jangsel chun akeng thum chun, akeng lang khat, amal lang khat, adah lang khat vang chu chat thei lou ahitan. Hichun kaloipa chu aven, aleng jin ahile, adah aboh jeh chun aleng hat jou poi, kei jong. Hiche kah chun, Jangsel in tana ho chu asat pet na hijeh in kachat thei nalai in. Tah chapa, papa chapa, Pathen chapa, tahi, iti tong le, sanui sin ahipon, hiche sel hi kap lhuh tete a dalhah ding ahi ti hin kalunga hung um kit tan. Hichun kakiheh lele in thingthal bah lah a kon chun, kathal kadalhahna lang chu kagahol tan ahile, kathal chu tule hin tongkhat lang lhing ding hi ana kiphut lut tan. Ale hiche chun kahin kilah doh in. Ale kalungkin phat chun kathal longa le um inte ti jong kagel doh tapon. Ale ajong janga ana si a, ameilou chu kathah thei doh jou kei in phacha chan kathah ben in. Ale kahung kit in thingthal bah lah a pang chun kaloipa adel ji ata bol pet chun achap kong bu tah hi, amal pul tah hi, inung ngat ahi jeh chun kakap le, sumsa le ging in, aging kit tapon, akhomat kit tapon. Ati chun bel thum lang kabol in, aging tapon. Ging hen lang hile, kathal jong se ding kei jong kakisuh kha ding chu Pathen in eihoidoh kit na ahin, Pathen kathangvah in. Ale hiche chun kaloipan katil til le, upai umlou phat chun, kei a agin lou phat chun, ama katil til jeng le, akichat lheh vang chun, panna ahah lheh vang chun, ahin kithun thun in, ana in ahin kithun doh in. Hichun Jangsel hin, Jangkei in idalha hon poi, anung khi, akinung khin jin, ana khong jin, ahung len jin, ati chu kikhin jep, kikhin jep. Achun kaloipan ahin kithun jou chu akap le, thi nang ahi jeh chun, thun louna asot jeh chun, ameilou chu anol tan, a-eu in ahile, akimong akap kha. Hiche chun ama khon chu, alhanga chu bilei khat um ahi. Bilei chun aleng lut tan. Bilei a chu toh kipansan. Ama khon chu gep lah lah in alha jengin. Ibang sin akipei tan. Ahile kaloipa toh kakisuhtoh hon chun, ipi atile chubanga chu niko ham? Kei in del chun nahet lou ham katile. Kei chun kamu lou jeh a chu nang nan del ahi lam heleng kap ponge, ati. Ahile, kei chun nalhai mang jal, najam mang kahi sah e ati. Ahile, hiche chun, Meilhei kithun ding, phatecha isuhche ding, sanui sina ahipon, tuna ikap dih tete ding, idalhah ding tin. Meilhei chu athun in. Ahile, kavet hon le ka torchlight chu kaphahsam toh atahbeh na chu ka torchlight jong along jong athoh bet in. Ahile, kakengchot khat jong hi kakidalhah tan. Kengchot chu bundle kibu lai ahi. Ahile, kaga nung hol hon le, kamu hon tapon. Ahile, kahung hon in. Alhanga chu nailhah a, kap dih ding tia hi, apam a chu thing khat a kakal hon le, asat pet na hijeh chun kakal doh thei jin. Ahile, kavet hon le, khu ajing tan akimu thei tapon. Torchlight a kakho hon vangin akimu thei tapon. Ama chu la hibang se suh jengin. Chun kahung kum kigot hon le, kakum thei tapon, kei chu jangsil tan ho chu asat doh phat, ahung khin phat in, anat behseh jeh chun kakum thei tapon, kaloipa thal ani in kan kopsah in thing chunga pat chun kei chu akhe tabang, akum tabang khun kahung leng lhan. Ahile ana in kaginau chu kalhung hon in. Hiche chun ajinga hi asa chu kavet ding dan ahin, ahivangin kaloi ho chu chapang ngen ahi jeh in, alamkai ding pa jong chu iti sei ding ham, mo ham ham ho khat ahi jeh in, kaloipa koma chun, damai hung sodoh pou le, vet da taute, ahivang kilo ponte tin, ajinga in langa kahung tauvin ahi. Tahi sei ding hi tamtah um nalai in, in sei kit kit jeng diu ahin. Hiche sanga nasa le, ahilou le, hiche sanga gimnei jong tamtah akituh in. Hiche chu aban bana in sei diu ahin. Kasai kap thu jong in sei diu, chule kahumpi kap thu jong in sei diu, chule ngalchang kap ho, chule adang dang, thil gimnei ito ho jong in sei kit diu ahin, tun hichan chun chai tau hite.